Tir votan dan sa sirkonskripsion, avoy dan lot sirkonskripsion, tir dan nimero 1, met dan nimero 2, tir dan nimero 2, met dan nimero 3, pran dimoun dan nimero 4, avoy dan nimero 5. Boug la pe sanz tou bann sirkonskripsion, zot delimitasion. Zordi, li pe fer sa dan so lavantaz, kot li pou al gagne, pou li gagn eleksion dan sa bann sirkonskripsion ki apel gerrymandering. Se ki dernie fwa ti ena voter suppression, 946 000 elekter, ti vinn 941 000 elekter, ti ogmant zis par 5000 lor 5 bann ane, kan ofet sak 5 an, li ogmant par 40 000, 50 000. Plis pe pas lalwa Financial Crime Commission, ou pe kree enn mons extraordiner, rien a fer avek Financial Crime Commission ki dir bizin fer 5 an de sela. Zordi, ou'nn al met bann zafer intrusive surveillance. Ki lopozision fer, bann depite lopozision pouvwar? Argiman ki zot ti servi ar mwa dan lepase pou zot pa demisione, sete, ah, ou kone, Jugnauth pou al pas tou kalite lalwa ki li anvi. Me ki pe arive la? Ki Jugnauth pe fer la, li pe pas lalwa pli drakonienn ki existe, lalwa pli barbarik ki existe, lalwa ki pli kont lintere de sitwayin morisien an term so bann drwa, so bann liberte, et cetera. Kouma ki aret dimoun, obzekte bail, pran met dan kaso, fer li res dan prizon konbien letan, pouvwar DPP pe bafwe. Me finalman, ou pe met bann metod de sirveyans ekstrem, ekstrem, ou kapav al vey dimoun, bug so loto, bug so biro, so lakaz, fer tou kalite zafer, intersepsion so bann kominikasion, tou so bann zistwar. Apre, lerla, ki lopozision fer? Li al dibout divan lari, li pran pankart divan parlman. Apre, li dir kouma li pe pran 400 000 roupi la, lafin di mwa. Me li pa make sense, li pa make sense ditou.